Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-temanku semua. Kali ini saya membuat tumis pare ayam pedas dan ini hasilnya ya teman-teman. Seperti ini bentuknya. Dan mari kita cobain dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget, bumbunya terasa, pedasnya juga terasa, ayamnya matang dan parenya itu tidak pahit loh teman-teman. Pokoknya enak banget deh, dan kalian wajib coba deh. Enak banget nih, apalagi ditambah sama nasi ya, makannya lebih mantap. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Oke, terima kasih teman-teman. Semoga video saya bermanfaat.